Bising Debbarma, chini Charilam kendroni political district ni president. Bo miya resignation hinwi rwkha mani abo nukmani. Thangsani mario je borok thangsano hamjaknai, borok kunu dino dophano yakarya. Post chini bagwi kotor ya. MLA, MDC, EM wngnani chini bagwi kotor ya. Chini naharmung hwnkhe 14 lokho Tiprasano bahai khe mwthang kalangnani abo chini naharmung. Rang puisa borok kok ya. Ar je Bising Debbarma chini takhuk okra, bo je district president theke resignation rwkha hinwi je miya nukmani. Ang omono sana muchungo. Bising Debbarma kunu dino Tipra Motha o hapya ko ba hapmani jodi kunu jodi tongo, kunu news channel o flag romwi, Tipra Motha ni flag romwi jodi Bising Debbarma Tipra Motha join khaimani jodi kunu post tongo ba review phunugwi mano, jodi kunu news channel o tongkha hwnkhe phunukdi, proof rwdi. Bising Debbarma agibo bo khoroksa BJP khaio, aboni swkang bo CPIM khaio, Communist Party Marxbadi, aboni pore bo BJP khaio, boni pore Tipra Motha. Tipra Motha kintu bo flag romwi hapya ko. Boni bagwi oro Charilam kendro o bono chwng nukha, chini oro chini takhuk okra Khatung Debbarma, chini MLA, mananiya MLA. Boni o jaga o bo ekta din phano bo camping khaimani boni din kwrwi. Camping bo bo khaiya. O Bidhan Sabha election o Bising Debbarma ekta phano camping khaiya. Bodoni Tipra Motha resignation rw hwnwi je phunukmani. Tipra Motha o kunu dino Bising Debbarma hapya ko. Bubagrani yak romwi jodi Tipra Motha o hapmani tongkha hwnkhe, kunu news channel jodi proof ri mankha hwnkhe phunukdi. Bo kunu dino dophano hamjaknai borok ya borok. Borok sao chwng dophani bagwi onek kam khai phaikha, bolongo samung khai phaikha hinwi sao. Dophani samung khainai rok tamo nukjakliya thanai ADC nirbachono. Tini o jaga o nwng hai Bising kwrwi phano oro Tipra Motha kunu moral down wngya hai se. Charilam kendro o chwng oro 38% no nwng hai Bising feel khaiya phano chwng o jaga o chwng bubagrano chwng o jaga o prize ri hok hai se kok. Oroni Tiprasa rok thangsa khai. Mo hai game ta thwngdi hai se. Mo hai dirty politics ta thwngdi hai se. Dophani samung khaina hwnkha khe without post, without MLA, without MDC, without EM, CM chaya winai dophani samung khaidi. Nwng oro post ni bagwi de phaina. Tipra Motha nwng post ni bagwi de phai. Post ni bagwi phaikha hwnkhe nwng BJP thani, CPM thani, Congress o thangdi. Tipra Motha o nwng kunu din Tipra Motha o joining khaiya ko. Chwng bana romwi nai, Tipra Motha ni bana romwi ang nono joining man nai ko. I am the one of founder member of Tipra Motha. Nwng ani yak romwi nai nwng Tipra Motha nwng hapya ko. Nwng tini resignation nwng tini phunugwi tongo public no. O thangsani time o nwng tamo proof khaina muchung nwng. Tiprasa rok norok hai borok no tai believe khailiya. Tiprasa rok public rok joto thangsa tabuk. Public rok joto sini paikha norok hai leader no. Nwng hai leader kwrwi phano Tipra Mothani kuno problem wngya Charilam kendro o. Abo nwng muitu narwkdi. Bubagrani o hamya time o nwng omai khe tamo phwrwngna nai nwng. BJP khai tam manai chwng. Congress khai tam manai, CPM khai tam manai. CM chai tam manai. CM ma Dosro Debo cha khable. ADC ni CM bo Harinath Debbarma wngkha, borok mano Harinath Debbarma. Tiprasani tamo solution wngkha ba? Chini Saha Babu Nagendra Jamatia kwbangma minister wnglangkha, Tiprasani tamo solution wngkha? Dophani bagwi wansuknai kebo kwrwi. Tini sudu oro post, tini oro MLA manya, ticket maya, ticket ni bagwi simi Tipra Motha khaiyani phai. Haikhe norok dophani yok sama rwnani bagwi phai. Puila phuru kok kaham kaham dophani yok samani bagwi chwng samung khai phaikha, dophani bagwi chwng tabuk thwi rwnai hwnwi nai. Nwng hai khoroksa, nwng hai khoroksa leaders Tipra Motha kwrwi phano Tipra Mothani kuno problem kwrwi hai Charilam kendro o. O Mothano bwswk kaham khe songchakha. O Mothano chwng norok hai bororokni bagwino tini o obostha wngo hai se. Tipra Motha bwskangni 2026, 2028 o Tipra Motha haino hai sorkar chaphinai, haino hai sorkar chwng chanai hai se. Ontoto 20-25 bosor Tipra Mothano kebo yak rwi man glak. Omai planning khainai chwng Tipra Motha o chwng tini samung khai ongkhoro. Swmai tongwi ongkhoro chwng nok huk kibinai chwng tini swmai tongwi ongkhoro. Norok hai leaders rokni bagwi no chwng etodin 75 years chwng tini dukhu manwi tongo. Oro entertainment khaina bagwi ta phaidi hai se kok. Je leaders rokno ang tabuk sabo entertainment khainani bagwi nai Tipra Motha join ta khaidi. Tipra Motha is not a like CPM or Congress or BJP. We are always saying for the dopha. Bubagrani no, yama bubagrani khairokya da. Bubagrano khairokya da. Ang pressure rwina bubagrano ang seat nai mankha ble. ADC o bo ang seat nai mankha mo. To Bidhan Sabha bo ang seat nai mano. Bubagrano pressure rwinai ang, ang narwkna. Ang sada sankha bubagrano ang seat. Chwng dophani bagwi chwng samung khainani bagwi phaio. Aswk bwkha chikon sabai chwng phaiya hai se kok. Borok chikon wng mano ang. Ani bwkha khe bahut kotor hai se. Boni bagwi chwng tini dophani samung khaina bagwi phaio. Omai scenario rok ta phunukdi, omai game ta phunukdi. Tripura rajyo o Tiprasa politics already over, politics ta thwngni swngbai. Tini nukhuna le Patal Kanya tam politics rok nai tong bo. Boni image tam wngkha tini Patal Kanya ni image. Nukhuna ble ang bono hamya sanani thangya. Swing. Uansuk di hai se kok. Uansuk di. Dimak bokhorok rwkha nono, nwng khoroksa Tiprasa, you think for the Tiprasa hai se kok. O ang saichung thangma bai, ang saichung hamma bai, dophani hamari, dophani solution phaiglak. Dophani solution jokhon dophani kok chawi, dophano beman rwkha, khaikha khe, je beman khai thanai, borokno dopha sini thangkha hai se kok. Boni bagwi hajani takhuk tai bukhuk song, chwng motwi hai leaders rokno chwng sini di, chini to khai di. Leaders kwbangma phainai thanai. Borok achaikha mane ma thwio. Choba khai thwimani, dophani bagwi choba khai thwimani. Abo salsa nini mukumu wngwi tongnai. Borok exchangeable, borok tini achaio thwio. Salsa ang ma thwinai, ang tini kwthang tongo, khwna phano ang thwi mano. I'm not afraid for the die. Ang thwinani bagwi ang kiriya hai se kok. Ani dophani bagwi ekta phano, 1 inch phano ang jodi contribution khai kalang mankha, abo baino ang ani bwkha santi mannai hai se. Boni bagwi khajani takhuk tai bukhuk song, norok leaders rokno norok sini di, bu leaders rok bu lama thangwi tong, chini somoi hamya phuru bu leaders rok chwngno yakarwi thangna nai, bu leader rok chwngno yakarwi thang, norok sini narwk di hai se kok. But chwng dophani bagwi choba khainani bagwi ongkhorkha, chwng choba khai thwinai hai se kok. Chwng kunu dino chwng ukuluk usuluk glak hai se kok. Nang kha hwnkhe rajnitik sonnas nanai rajnitik khai glak, tobo dophano beman khai glak chwng. Dophano beman khaina bagwi chwng tini oro dophani kok siri khogwi chwng sai tongya hai se. Boni bagwi chwng bubagrano naising di, bubagrano logi ma rwnai. Tini solution wngya khwnangnai ta. Are tini wngya khwnangnai. Nini mo tini nwngna nwngnai abai kok ya ble. Aswk bwkha hama bara bai rajniti o dophani samung nwng khai manya. Omo hai borok khai manya dophani samung. Boni bagwi bo hai khoroksa Tipra Motha yakarwi thangmani ani kuno aijai kwrwi hai se kok. Boni bagwi khajani takhuk tai bukhuk song, chwng thangsa tongdi, thangsani kok pirdi, o thangsa bubagrano simi chwng believe khaidi hai se kok. Bubagrano chwng je believe khaimani, o believe chwng kuno dino magna thanglak. Boni bagwi ang norok thani request khaio. Tai chwngno bubagrano chini Tipra Mothani je leaders je samung khai tongnai borokno believe khaidi. Boni bagwi ang aswk kok saino jotono no hambai.